Azul الحمايان، azul fellawen، azul akk wid i ɣ-d-ittabaɛen، azul akk wid i ɣ-d-ismeḥsisen، azul i merra i merra akken qqaren wat Buzeggen، azul fellawen i merra i merra, c'est-à-dire tout le monde، amecṭuḥ d ameqqran، tamɣart d tamɣart. Donc azul akk fellawen، azul d aḥmayan، azul. Ad bɣiɣ kan ay atmaten ad d-uɣaleɣ ɣer yiwen n wawal, ahat d awal aqdim akken qqaren, lameɛna ilaq ad nehder fell-as, ad d-nini puisque nekkni la majorité deg-neɣ, zemreɣ ad d-iniɣ la majorité, hein, ils sont algériens kabyles, ils sont kabyles algériens, ils sont algériens kabyles. Donc les Algériens ẓram ayen i ten-iceɣben mliḥ c'est la Palestine. Donc Filisṭin ilaq ad tt-id-ḥuddem, ilaq ad tt-tdafɛem fell-as. Donc ad d-iniɣ les Arabes, les Kabyles, parce que les Arabes ça ne me concerne pas, mais yebɣa ad yili d Apalestinien, c'est son problème. Mais ce qui me regarde beaucoup plus, c'est les Kabyles qui qqaren nekkni on est Algériens. Et j'aimerais bien savoir amek akkagi tu es Algérien, mais i mbeɛd Palestine-agi, puisque tu es Algérien, la Palestine-agi anwa ad tt-id-iḥudden? Ilaq ad truḥeḍ ad txemmreḍ iɣallen-ik, ad tuqmeḍ idmaren-ik, ad truḥeḍ ad d-tḥuddeḍ nanna-k Palestine. الجزائر أشفق عليه الشعب الجزائري ضحية. النظام الجزائري قال منذ شهرين بأن إسرائيل هي التي أحرقت الغابات في تيزي أوزو. الصحافة الجزائرية كلها نفاق وكذب. من حقهم أن يدافعوا عن فلسطين، ما عندي مشكلة. أنا مشكلتي الأكاذيب، نفاق. يا دكتور الله يخليك، إذا بتعرف جزائريين أنا بسهل لهم يجوا لعنا، يفوتوا يحرروا فلسطين، يعملوا حرب، شو بدهم؟ أنا بسهل لك الموضوع. يعني يريدون تحرير فلسطين، تفضلوا. سيبك من ال keyboard أيها الجزائري الذي تريد أن تحرر فلسطين، تفضل سيبك من ال keyboard، حطها على جنب، تعال مثل الرجال، جيب بندقية، فوت على غزة، حاربنا، حاربنا بالأفعال ليس بالأقوال والكذب والمغاورة والتطاول والشتم والحقد. هذا ني عاوني قاريونو Palestiniens ما دير ركازني تلام ماشي سو ساعة غير clavier ذاكي وانا يا نسكن على clavier عاوني قار ماشي سو clavier راه تحرم Palestine، ما تحملم Palestine اكي وتصحو ثرا لفرنسا، ما تحملم Palestine اكي les Kabyles algériens، ها تصحو ثرا ذاكي، ها خاطر طاس طاس les Kabyles algériens، les Algériens kabyles، زعما كاس نسميها لا ما زرا داير كاس نسميها، mais لان déjà les Kabyles بروغان algériens انا لان c'est des Algériens بروغان kabyles، مازالو زرا كاس نسميها، mais زمر حال هكاكي parce qu'un Kabyle ne peut jamais devenir algérien. Donc ويكي لان algérien وغالن kabyle، c'est possible؟ والله ما زرا après نسقسي مساوي سنيني ان سي كاد خلق نويكي سي كاد نويكي هاني نقارن يا تحرم la Palestine. تعال لهون حرر فلسطين، حاج تحكي كل يوم انه بدنا نحرر فلسطين وما نحرر فلسطين. تفضل يا جزائر، انه من اول المطبعين مش المغرب ومش الامارات ومش البحرين ومش السودان ومش مصر ومش الاردن، اول المطبعين هم الفلسطينيين انفسهم. لما بالست عرفات اعلن الدوله سنه 89 او 88 في الجزائر، كان قد بدا العلاقات السريه مع اسرائيل، وكل الدول حتى الدول الصديقه مع اسرائيل تهاجمنا اعلاميا. دوله. Israéliens. Ils vont vous dire que c'est qui les finance. L'Algérie les finance. Voilà. C'est pas un secret pour les Sincèrement, en toute هذاك يا il n'y a personne, aucune puissance étrangère ne nous finance. Par contre, Voilà, يكفل يكفل. Toujours Donc ثاني يبان كلشي ولا ما القبايل ولا مع la Palestine, elle est financée par l'Algérie. الصحراء الغربية, elle est financée par l'Algérie. تونس, elle est financée par l'Algérie. ثرنا ديوت النظام ثرنا ديوت النظام la Libye سي قارد قلع ذو تسقوات ترى. Eh oui, خميس ولا سيزمير الجماعة فسام الزير. Voilà, حتى انا كي نهضر كنيا هي معليش. Donc ويكي juste كان ذا صدق كان كي قبايليين algériens عاقي les Algériens kabyles ما يوم كي راه وين ما يوم كي تمزوط الواقي ضرونا الواقي ضرون دي تمورتنا توقمت كرم توقمت تحزم توقمت تيمغورم تزرامك هذا تكمل كان شي تطيحو ال sujet زعما تقشيش تاكي يصرغيت الجاريس parce que ثوغا تزوج يدس donc تحواج صوردي باش تروح على اسبانيا هذا زكا تروح على اسبانيا la cagnotte تلحو ما لهم تاكويم. Moi, je vais dire l'éducation nationale تقشيش تاكي ذي الليثون comme ولاد كيني je suis de la famille de l'éducation nationale. L'éducation nationale يدي ربان طاس خدمة في 27 ans quand même de service يوثا de l'éducation nationale. Donc غادي الحال parce que l'éducation nationale ما تيلي غدا خدام normalement كنيسنا عنك تقبايليت ما تيلي غدا خدام تيلي l'assurance ينك كتفون en charge كعاونن la CNAS كلشي لنا كوكني les œuvres sociales. C'est pas moi, j'aimerais bien que tous les proviseurs des lycées, ils vont se réunir. J'aimerais bien que le directeur de l'académie et le personnel de l'académie de Tizi Ouzou, ils vont réagir, ainsi que le personnel de l'académie de Tubiret, de Bgayet, ainsi que tous les enseignantes et les enseignants dans tous les secteurs, أما des primaires, أما des collèges, أما des lycées, زعما كثورة كسن les instituteurs, donc c'est les licenciés كي صغار même des primaires ودو كان حدا حنو في لنا parce que c'est niveau يولي زيكني niveau quatrième غادي يروح على l'ITE غادي يخدم une formation de 2 ans durant moniteur نا instructeur نا instituteur ثورا على ما يبود الباك هذيك شمل l'université ذو مكان يصغر ولا ذي ال primaire ازدينا. C'est quelque chose de formidable pour nos enfants ما يصغر quelqu'un يدعدن دي l'université تلا souplesse هاث ماشي مزيك نرواتي غريث parce que وين يسعى niveau quatrième ام ناغ الشيخ الجامع ذا كوز كان السنن صروانا في غريث parce que aucun niveau ور السينات تفهمن ور ساين aucune pédagogie, aucune démagogie باش كنا تسيوضن ال message ومزو بقرو مشطوح surtout قرو مشطوح ما ديكش ماكني ذا جديد لاكل. Bon, donc moi, je vais lancer un appel à tous les enseignants, à tous les cadres administratifs tels qu'il est, surveillant général, censeur, tous les directeurs aussi, les primaires, les collèges, tous les directeurs, tous les proviseurs, tous les censeurs, tous les maîtres d'internat, d'externat, tout le personnel ANS, اما ذا خدام ديال lycée اما ذا balayeur اما ذا وين يخدم لي cuisine اما les cuisiniers اما خدمن ديال l'éducation تاقشيش تاكي دي ليثون sans oublier الكو وغادي يخدمن اما السيكريتير اما l'agent d'administration اما adjoint administratif اما l'ASE اما les gestionnaires, tous les intendants اما principaux اما les intendants اما les sous-intendants اما les sous-intendants gestionnaires اما les ASE اما les assistants زندينيا كون يهضر ربي تقشيش تاكي حوايج يكون parce que كنز ضرا. ثمسالتاكي les puisque surtout زرام le poste ما خدمت de l'éducation, c'est un poste très sensible. En plus, c'est métier noble puisque تسكرد يوراش تربيض l'avenir بوراش, malgré que l'Algérie n'a jamais considéré que l'enseignement, c'est une entreprise qui va plus tard donner un fruit. زرما comment il est considéré, le métier d'un enseignant, le métier de l'éducation, c'est une entreprise morte, c'est-à-dire il n'a aucun fruit, donc c'est un laisser-aller total parce que ولاش الفايدة مير مير, alors que الفايدة تسيلي plus tard. ثلاث تجرا اتزوض سكوا سابارا دفك الغلا mais ثلاث تجرا تقيم ضاها 5 ans, 6 ans, mais ما راد commencer الغلا وتفكرها chaque année تسعد اتشوض تسعد تزنزض تسعد اطاس اطاس. Donc بغا كان ادكمل غادي نعطيك surtout في تقشيش نزارض لو كان تلعب مار تيك توك الا القناص النصار الا مراد خدمن الشغل تعاون ماكشي طوح تقشيش تاكي باش كنا تروح تكمل les soins ديال l'Espagne. C'est très très important, c'est très important ذي تاكيد parce que ايغار parce que زرام اذافو ام صباطلي زرام نكوني en tant que Kabyles, on est un peuple opprimé. La preuve, la constitution خدمنا زعما ثمازيغ في l'école, ثمازيغ في l'exil, ثمازيغ, alors que c'est faux. ذي الوقت تساويني سنة l'opération zéro Kabyle continue, bien sûr, elle continue par l'intermédiaire des Kabyles qui sont complices, des Kabyles qui sont complices. ما تعوض في نسلم في نسن. Donc واكي الشيخ الجامع ديال l'Arabie Saoudite وثيت زين زين وثيت ميسي قرا وغيول السيك اكون تسكليخن نونا تسكاتنا بلوكا في ماس ناس الويسكي après واحد ذي يدن اي الصراحه يا ليو ليو يا ليو ليو. ما هو صح يا ناس. Donc كني ودنيا الشيخ الجامع ذي المسجد الله لا يبلانا. Donc même moi, je vais demander à tous les imams installés, les imams CCP installés en Kabylie, 1531 mosquées, 1531 imams qui sont payés jusqu'à 60 000 dinars واقيلا par mois, non, 70 000 dinars par mois, plus الرقية, plus يوزاض, plus تاغطان, plus يقلوش بركانن, plus تملالين. اذكر الصباح ادخل من خطبه ياكي وليا ديني الله اكبر اديني يا لولو يا لولو. الله لا يبلانا. هاكي كخام ثاكي ça se passe كخام محمد هاكي نوان نا الرسول هاكي نوان ايون دي بوين القران الكريم. Donc j'aimerais bien que les imams الى قد عامذن l'Arabie Saoudite عند الامام هاكي puisque ça vient de l'Arabie Saoudite. L'Arabie Saoudite بويا وليد الله اكبر ثورة ذا بني وليد يا لولو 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 يا لولو. الى قزكا الشيخ الجامعة كون يهضر بزكا ارتس la réponse. اول شكله ما هو صاحي هذا. ارتس la réponse, ارتس la réponse الشيخ هاكي. احقر برتسا واش تاكي قلهان ولا الله اكبر الله اكبر احقر برتسا قلهان الصباح اكون اختي تصغني ما الشيخ الجامع احقر برس un plaisir ما الا ساعه سنست فرسو داي ارتي ادر نوقت ثلاثه باش غاتص. يا لولو يا لولو يا لولو يا لولو يا لولو. حارق الدين ربي نون، حارق الدين ربي نون القبيل ثوك ما تساوكم عرب كوني تكليخ الله ما تستحي ما يا لولو يا لولو يا ازكى الصباح هكاك 1531 mosquée، 1531 امام ديال la Kabylie اد كرنا كو عضاني نتاع شتاكي لعنان وين ولا شغل. شكله ما صاحي هذا. Ouais, qui pourquoi, oh, comment tu insultes? Mais c'est pas moi qui ai insulté. Ah, c'est ce que j'ai appris, c'est en arabe. ينعل الدين ربي ونسي en arabe. يحرق الدين ربي ونسي en arabe. C'est pas moi. نيكي يمتكم c'est en arabe. نيك موك c'est en arabe. كوني استقبلت ونسعى les insultes. نعرف déjà plusieurs fois الأرض تعاود وتساليت على جنيويو parce que تكون وا غيصحفظنا نشتاكي donc تكون وا وين داوسو كون وا يكش من جهنم ذي الاسلام نوني غادي بوين ينعل الاسلام نوني غادي بوين يحرق الاسلام نوني غادي بوين كاين نديري تاخور الخديعه النميمه الشيطان وين الناس نكونوا نسعى الشغل ونسعى لا عزراين لا الشيطان لا دين ربي ça va نكوني نصفى نكوني ذو ذماون نكوني ذي الطيج نكوني ذا كورن ça va راني. Alors انا سورها وين نظن تخرج الناس parce que des fois كاين. یعنی بره همون جاهایی که لا ساكي انت مدل زندگی رو داره. اول حرق الدين اكنا تقبيلي امحو الدين ربي لا الصوت اني dégage dégage حرق الدين مولي عاود اسي عاود اسي اول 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 كراكة اول اول عاود حرق الدين ربي بابا انا حنا الدين مولاني اف الصورة كي حرق الدين بابا بابا هي الزريعة انا الدين مولاني عاتو قمضة يا اخي نفوش الشيطان ضايك مني الصح اول حرق الدين مولاني افلق الدين بابا t'as raison ايوا شو الدين اما تسنويكي ايوا شو فلسطين قوم انا سيد حرن دا تزخون فلان هذاكي يونا يتغني يونا يدخل هوا هوا هوا. Alors donc السعودية ديال تا كي تسان تكسك كتابين القرضاوي الصراحة تنتك سينا برافو الى ربي سعودي. Président de la République ni madame Alors راح نتكلموا على موضوع جد مهم. تبوني نقول انا امازيغي وبابا امازيغي وحنا الامازيغيه معاها. Voilà راه تاكيت لها مليح مليح سلسة. اما نقولوا له شو واش تصل الامل. La dictature militaire algérienne intervient pour empêcher une conférence culturelle en Kabylie. Prévue depuis quelques jours au centre culturel d'Atlexar dans le département de Bouira en Kabylie, une conférence sur la langue amazigh sous le thème de l'écriture de Tamazight du militantisme à l'université a été empêchée par la force aujourd'hui sans aucune raison valable. Des dizaines de gendarmes arrivés dans des véhicules blindés, destinés exclusivement à des opérations militaires, sont intervenus pour empêcher le déroulement de la conférence culturelle animée par Jamel Lasseb, Salem Oussalas et Mohandou Ramdan Abdenbi. Pour rappel, l'événement était exclusivement culturel. L'Algérie continue d'opérer en force d'occupation en Kabylie en interdisant tout simplement toute activité culturelle liée à la langue et identité amazigh, pourtant consacrée comme langue nationale et officielle dans la constitution algérienne. لا شارة ثرنو لا شارة ثرنو لا شو هكا خنقا نكون الشه نكون ويك بغانا هكا مازال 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 l'opération zéro Kabyle كي اتوغالوض تصداكي تمطوشي هكا اجا يتلمست ما يعجباس اتخدمض لامور موسى عجيب راه بالعربي كما تخدمت هازو غال لو كان ونسل تحضر مش قفالي في كخام. C'est ce qui s'est passé avec nous اسمينا بومدينة ذا لو كان ونسمح سيسن تعدينا في خامنا ونسن تهضر مستقفايليت تروي في اللاو صوض même la convocation l'armée jamais تضرا دي الدونيت نكوني ذي جدار كتي داوين سخام باش حنا الدراك انتي داوين صوض متا تيداوين تتبع متي جدار ور تستحيمت ور تسنحشممت زرام دا شو خدمني وايثمات نون زرام شو خدمني مولا نون زرامت كلش. معليش ماشي ال sujet c'est pas la peine. Alors غادي نكمل كان هكا شويه rapidement خاطر راه هذا عطل غادي نعطيك. شحال يمشي فيها الطريق هذه الطوموبيل؟ شحال؟ قاصر مسؤول عليه جزائيا ومدنيا. وماشي مسؤول. Donc ثاني كي تيجي خدم la vidéo هاكي donc voilà, faut partager vraiment la cagnotte تاعي مثلا تقشيش تاعي surtout beaucoup plus تاكي يعني يجلاق انا خدمت مليح مليح لا معنى point d'interrogation نا 3 points d'exclamation كي نقارن est-ce que تاكي est la solution et l'État où est-ce qu'il est quand il s'agit d'un Kabyle نا quand il s'agit d'une Kabyle عندها l'État algérien. Donc دواس ذا الشريك تمورت. Vive l'indépendance de la Kabylie, vive فرحاس, vive وقاد يومنن ستمورت تقبايليت. Au moins منسعارة أخام أنسعو تا خامس منسعارة خام أنسعو مقرصة خامس. Voilà ثنميرت نون أحد حنو في اللون.